Hola con todos, el grupo que está conformado por Guillermo Alejandro, Yair Paguay, Anderson Salinas y Lena Blasio. Les vamos a hablar sobre el desgaste del esmalte dental por bruxismo, abrasión y erosión. Comencemos. El desgaste del esmalte dental por bruxismo es una consecuencia común que esta condición que implica el apretamiento o estrechamiento involuntario de los dientes, especialmente durante el sueño a la hora de dormir. Este hábito puede tener efectos significativos sobre la salud bucal a medio y a largo plazo. ¿Cómo afecta el bruxismo al esmalte dental? Desgaste mecánico, abrasión. El contacto constante entre los dientes produce una fricción excesiva que desgasta progresivamente el esmalte, la capa más dura y externa del diente. Este desgaste puede dejar expuesto la dentina, una capa más blanda y sensible situada debajo del esmalte. De la sensibilidad dental. Cuando nuestros dientes empiezan a perder esmalte, se vuelven mucho más sensibles al frío, calor, a los dulces e incluso cuando nos cepillamos los dientes. También tenemos aquí las fracturas y el astillamiento de los mismos. Pasa que nuestros dientes se empiezan a hacer más frágiles y se llegan a fracturar, necesitando así una restauración general. Y también tenemos cambios estéticos. Estos de aquí, por ejemplo, nuestros dientes se vuelven más cortos y más aplanados, haciendo que nuestra sonrisa se cambie por completo. El mayor riesgo de caries es por el esmalte protector. Cuando no existe un esmalte protector, las bacterias tienen mayor acceso a la dentina, aumentando la probabilidad de caries. En tratamientos y prevención, uso de férulas o placas de descargas nocturnas de acrílico pueden proteger los dientes del desgaste por fricción. Tenemos terapias para el estrés, como el bruxismo suele estar relacionado con el estrés o la ansiedad. Con técnicas de relajación pueden ayudar. En corrección de problemas de oclusión, si hay un mal alimento dental, un ortodoncista podría intervenir. Restauraciones dentales también puede servir para reconstrucción el del esmalte perdido en carillas, coronas y resina. Cuidado dental y hábitos. Usa una férula o guarda nocturno, preferentemente hecha a la medida por un dentista. Úsala cada noche para evitar el contacto directo entre los dientes y evita alimentos duros o pegajosos, como lo son hielo, caramelos duros o nueces. Esto reduce el riesgo de fracturas en dientes debilitados. También evita morder objetos. No uses los dientes para abrir paquetes, morder lápices u uñas. Mantén una buena higiene bucal. Cepillado suave con cepillo que contenga cerdas suaves. Usa pasta dental con flúor para reforzar el esmalte. Y evita el exceso de ácido, disminuyendo el consumo de refrescos que contengan cítricos y vinagre. Si los consumes, espera 30 minutos antes de cepillarte para no dañar más el esmalte.